A Chili Shot, eat to the gag. Fella, have all. Eat to the gag. Have all, lad. I love it. I think I put your ego in one of them. Have all. Ah, croeso chi yma I Pwteli yn o'r 39 cymuned ar ôl dros y trothwy 70%. Da ni 78.5 ar hyn o bryd, ond mae'n siŵr bod yna ddwy flynedd ers y cyfrifiad neu dau yn bellach, a mae'n siŵr bod ni lawr chydig bach eto. E dyna mewn gwirionedd ydy yn hanes ni dros o un degawd yn y ganrif lwysa, da ni wedi mynd yn llai. Y cwestiwn sydd wedi cael ei nodi ydy, am ba hyd y fedra ni mynd yn llai nes bod ni yn diflannu y cymunedau hynny lle fedrwch chi gerad ar stryd a siarad efo bobl da chi ddim yn ei nabod yn eich iaith llun. Yr heini sydd yn weddill. Mae yma'n rhyw fath o'n o hyd. Nes efo fo, na fo, dries efo. Da chi'n gwybod i well, fan. Ond efo. Un peth, ddyliwn ni gyfeirio at y cymunedau mae wedi cael i drafod yn barod yn yr araith gyntaf. Ydy y bod na sylwedd o liad ynglyn â'r diriwiad yma. Fo na ffeithiau eitha syml gyda wladwriaeth a heini ydy'r cyfrifiad. Os weithiau ni allan yn Wynedd rhwng 2001 a 2011, mi gollon ni ar y gyfan 843 o siaradwyr Cymraeg. I bob pwrpas, da ni'n golli un bob 4 diwrnod. Yn y cyfamser, gyda llawn, mi o Sir Gaerfyrddin yn golli bron i ddau un bob dydd, dangos ma mor ddifrifol o bethau'n diriwio fan o. Ond y fama, da ni'n colli un bob 4 diwrnod yn ôl yr ystadegau diweddar. Yn y cyfamser wedyn, mi all poblogaeth Gwynedd i fyny. Mi all i fyny o 116 o filoedd i 122. Wel, os yna ni wedi colli 800 o siaradwyr Cymraeg, o'na rywun felly wedi dod o arwla i lenwi'r bwlch. Mae hynny felly rhaid yr atab i gan syml i chi na bobl o tu hwnt i'r ffin. Oedd y 5,000 arall ddod i mewn i lenwi y bwlch ac i gynnyddu'n poblogaeth ni. Felly, da ni'n gwybod ar ba sail yr oedd cynnydd am hoblogaeth Gwynedd yn ystod y 10 mlynedd sydd wedi mynd heibio. Os o len i gredu bod rhywbeth wedi newid, dwi ddim yn meddwl bod. Mae yna hyrddiau o dŵf ac a ein cilio economaidd, a mae hwnnw wedyn yn effeithio ar faint o bres gyda nhw'n Manceinion a Galerpwl a Gogledd o'r Llewyn Lloegr, ond bellach dim ond 2 awr a hanner a da ni'n cyrraedd Lerpwl. Ac felly, fedra i ddim meddwl bod yna newid wedi digwydd. Wedyn, os dawn ni wedyn at gynllun datblygu lleol Cyngor Gwynedd, mae'r Cyngor Gwynedd wedi gweld beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol, a mae yna gynnydd o 5,000 o bobl wedi dŵad i Gwynedd. Felly mae'n rhaid ni ddarparu 5,000 eto. Dim Cyngor Gwynedd allai hun sydd yn deud hynny, ond Caerdydd. Ond os ydy Caerdydd yn deud, mae'n ymddangos bod Cyngor Gwynedd yn gweithredu. Ac felly, er bod y siaradwr gyntaf wedi traethu'n hiawd o'r gyfrifoldab yn Prif Nidog, Carwyn Jones, mi ddoi nôl ar ffocws. Mae gynno ni yn fama Gyngor Gwynedd, mae gynno ni reolaeth gyn genedlaetholwyr ar Gyngor Gwynedd. Felly, mae gynno ni rhywfaint o bwerd, dydy o ddim y reolaeth yn amlwg sydd yn derfynol, ond mae gynno ni sefyllfa, ond i bai bod ni yn derbyn yn ddi gwestiwn be mae Caerdydd yn ei ddeud, ond i bai bod ni'n derbyn hynny, yna mae gynno ni le i wneud o fath am y peth, a mae gynno ni le i benderfynu nad ydan ni ddim yn hapus bod Cyngor Gwynedd yn llyncu be mae cael sargiant yr oed iddo. A dyna di gwirionedd. Ac os na nawr i hynny, as na fyddan ni hyd oedd yn barod i adael i gomisiynwyr gymryd Cyngor Gwynedd drosodd os ydyn nhw'n peidio a gweithredu'r cynllun datblygu, mi ddylia fod yn hynny. Os ydych chi'n gwybod beth yw'r 5,000 fath yn y 10 mlynedd ddwytha, os y len i gredu nad oedd yna'n 5,000 a mwy yn y 10 mlynedd nesaf. A da ni'n gwybod beth mae hynny'n ei olygu ar barhad y cymunedau Cymraeg. Maen nhw'n diflannu. Maen nhw'n diflannu ddim drwy gwriad, ond drwy iddyddod a gofn. Os felly, mae'n eithaf amlwg, mae yna rai cynghorwyr ar Cyngor Gwynedd wedi sylweddoli hynny. Mae gennyn nhw hefyd i swyddogion ar Cyngor Gwynedd, a
dwi'n ama bod o'i hynny mor olam i gyrfa. Ond fedra ni ddim fforddio swyddogion sy'n mor olam am i gyrfa, a fedra ni ddim fforddio cynghorwyr sydd yn ddi hyd ac yn ddi lun. Mae gen i ofn bod rhaid i ni, yn yr unfad awr ar ddeg yma, gywilyddio'r bobl yma, a mynnu nad ydy'r cynllun yna ddim yn cael ei dderbyn, a bod rhaid i holl datblygiadau tai fod yn gyfatab i beddyliau'r gymuned fod ni angen. Ddim bod ych eisiau bod i milodd o dau, o 5,000 a hanner o dau i bwy. Bw fydda ar ei fforddio nhw. Y gwirionar hefyd ydy mynd â chi yn cael rhyw gytun deba o 15 o dau mewn stad, a'r 15 tŷ na wedyn da chi'n cael rhoi 3 tŷ fforddiadwy. O pwy sy'n prynu'r 12 tŷ anfforddiadwy ta? A be mae hynny'n neud i ganranna y Gymraeg yn y gymuned lle mae'r tai yma wedi codi. Mi o'n i'n apas och bore yma, ddigon gwirion yn mynd i redag i'r lle fan'no, a gweld lot o dau clws a chrand yno. Ond felly, i radda helaeth, mae yna ddigon o dau yma. Y cwestiwn anodd ac anffodus ydy na fedar llawer iawn o bodolion rhan fwyaf, dweud y gwir, i'n ffordd i'n prynu nhw. Os da chi'n codi mwy a mwy ohonyn nhw, da chi'n gwybod pwy ddaw i byw iddyn nhw, a da chi'n gwybod beth ni effaith yn ar y gymuned Gymraeg. Fedra ni ddim wneud un byd yn uniongyrchol ar y farchnad agorad, ond mae gynnon ni bwer i fod fel cenedlaetholwyr ar gyngor Gwynedd. A thal i ddim i ni dderbyn y traethu cyson, o mae cael sargiant yn mynd i hyn, a mae Caerdydd yn mynd i hyn. Dydy o ddim lot o och gyn hynny am y Gymraeg. Dyn nhw ddim ar grwsad i lladdu, ond mae'n mynd ac yn dirywio ni nerth i hun, neu ni gwynti i hun, rwy'n ni ddweud yn yr achos yna. Felly, dyna ydy nghenna dwrwy fi, lle dwi'n cymryd bod y reidd ddawer yn ôl i mynd i dreithi am ofynion pellach sydd yna i gael deddfa cryfach i atgyfnerthu'r iaith, ond dwi yn ddim o nerbyn hynny o ar unrhyw werth, ond dwi wedi gweld a dwi wedi traffa'r studio tair blynedd o geisiadau cynllunio Gwynedd a gweld bod yna 48 adroddiad iaith wedi dŵad i mewn yn ystod y drafodaeth fuon yna, a does am un adroddiad iaith wedi deud bod y datblygiad penodol hwnnw'n gwneud unrhyw ddifrod i'r iaith. A ar ben hynny, y ceisydd i hun, yr ymgeisydd am y datblygiad sydd wedi bod yn gwneud yn ymchwil i mewn i gael profi nad ydy o ddeud i'n difrod i'r iaith, mae'r peth y chwerthu'n lle. Fedrwch chi ddim mynd i rwla i Lys Barn a dewis eich barnwr eich hun. Mae'r peth yn joc. Felly mae bob un o'r datblygiadau yma bod nhw'n niweidio neu beidio i Gymraeg. Mae'r fath a datblygiadau o'n dos a slimod yna. O na, gos o dim orch gywch chi datblygu. Ddeitho ddifrod i'r Gymraeg, o na, dim orch gywch chi datblygu. Mae'n eitho'n llawer o waniaeth. A mi ffendis i batswm hefyd, os ydych chi'n gofyn am ddatblygiad yna, bas och, oedd y ddatblygiad yn dieddol o ddeud, o, mae'r lle Saesneg yn barod, neith am gwaniaeth, greu mwy o dau i Saeson, a maen nhw'r lle Saesneg yn barod. A wedyn, os ewch chi ddatblygu'n beth hista, mi ddeud nhw, o, mae'r lle mor Gymraeg, neith o lyncyr, neith o lyncyr twf, a wedyn, ddi bob dim yn iawn. A dyna'r math o safon ydy ni wedi cael yn ystod y blynyddoedd dwytha yma, fedra i'n meddwl mond am un, a hynny di ehangu Marina Bwlleli yn y lle nath unrhyw adroddiad na iaith unrhyw wahaniaeth i unrhyw ddatblygiad. Felly, ydy ni hefyd yn ei beidio meddwl bod y gwaredigaeth yn unig o Gaerdydd, mae'n rhaid ni waldio heini ar bob cyfri. A mae'n rhaid chi feddwl bod y cynghorwyr yng Ngwynedd a'r swyddogion hefyd, uchelgeisiol ac yr ydy'r eion yn nhw, bod rhaid i heini ddal cyfrifoldab, a mae'n rhaid i gyfiawnhau y pethau yma. Felly, da i dreithi mwy, dwi'n falch bod chi wedi cyrraedd ac wedi cael hael yn y gymuned Gymraeg un o'r 39 sy'n ar ôl. A gobeithio y gwelwch chi bod angen dwi'n pwysa parhaol a chywilyddio y genedlaetholwyr a pethau fel sy'n mynd i reid rwts oedden ni. A dyna ydy nghenna dŵr i ganolog i. Dwi ddim yn cyd o'n ei gyd o fod yn gyfrifol o hynna, mae'n ari sydd wedi gweld y goleini, ond mae yna ddipyn o waith teibio. Diolch i chi am wrando, dros glwyddo i'n arall, a dwi'n gwybod pwy.